Acá tenemos la computadora del Mercedes, estamos verificando que se alimente correctamente y que comunique con el escáner. Acá tenemos el escáner conectado, vemos códigos de falla, podemos ver datos en vivo, componentes generales, y vemos que se enlaza correctamente. Ahí está monitoreando ciertos valores y nos lee los códigos de falla que están presentes acá, efectivamente, porque no hay nada conectado, pero ya se hizo el trabajo de corrección de la etapa de regulación de voltaje, la cual se encontraba con problemas.